Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилак аусзуҩцәа дыдирдырит ахантәаҩ ҿыц Гурам Инаԥшьба, аиԥылара аҿынтә Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы хантәаҩ ҿыц Гурам Инаԥшьбеи аилак аусзуҩцәеи раԥхьатәи реиԥылараҿы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аусбарҭа иааннакыло аҭыԥ аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы. Иахьа ари аусбарҭаҿы иҟалаз аиҭакра ҳаԥхьаҟа егьырҭ ҳтәыла аҳәынҭқарратә структурақәа рҿгьы ишалагалахо атәы дазааҭгылеит Рауль Ҳаџьымба. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даараӡа идууп, ирацәоуп. Хымԥада, ҳарҭ зегьы ҳжәҩахыр неибыҭан, еиҭах азҵаарақәа абарҭ рыӡбара ҳалшартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳацныҟәароуп. Аполитикатә зҵаарақәа ианакәызаалакгьы рҭагылазаашьеи уаҵәтәи рԥеиԥши зегьы иаҳдыруеит ҳҳәар иашаӡам. Убри азыҳәан ирыӷәӷәатәуп, зегь раԥхьаӡа инаргылан, ҳшәарҭадаратә зҵаарақәа, уи иацхраауа шәара шәоуп, уи зырӷәӷәо шәара шәоуп, ҳарҭ ҳазызхәыцша ҳҳәынҭқарроуп. Ҳәынҭқарра ҵшәаауа, ҳәынҭқарра акагьы алымшо аҟаҵара азин аӡәгьы иҳамаӡам. Убри азыҳәан, ианакәызаалакгьы аԥсахрақәа ҟалоит. Иахьа зыхьӡ ҳҳәаз Аԥсны афырхаҵа, аибашьра зхызгаз, аус зухьоу, ибзианы издыруа аҷкәынцәа аибашьцәа рҭагылазаашьа, рыцныҟәашьа агәрагьы згоит, шәидгылан, шәжәҩахырқәа неидҵаны аус еицышәуп ҳәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аҵыхәтәантәи ҩышықәса хантәаҩыс иҟаз Беслан Ҵнариа иқәгылараҿы иҳәеит иара дызхагылаз аусбарҭа атәыла аекономика ашьҭыхрадагьы амилаҭтә шәарҭадара аганахьала аҿаԥхьа ишьҭоу аҭакԥхықәра шдуу. Ахантәаҩ ҿыц иалху Гурам Инаԥшьба изеиӷьеишьеит иусураҿы ишьҭихуа апланқәа қәҿиарала рынагӡара. Сегодня можно с удовлетворением сказать о том, что одним из основных вопросов, конечно, это пополнение доходной опять части бюджета. В этом смысле некая система уже выстроена, которая, на мой взгляд, в дальнейшем, наверное, будет требовать ещё дошлифовки, для того, чтобы она работала ещё более эффективно. Я хочу большое спасибо всем вам сказать, с кем мне пришлось познакомиться, поработать. И я хочу пожелать новому руководителю, прежде всего, самообладания, терпения, целеустремлённости и принципиальности. Эти качества обязательно нужны будут в этом ведомстве при решении задач. Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩ ҿыц Гурам Инаԥшьба аиҳабыра ирҭаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аԥсҭазаараҿ ус иҟалеит, издыруеит иҟоу ауадаҩрақәа, издыруеит иҟоу апроблемақәа. Сара ари 10 шықәсала ари аҳазалхратә комитет шьақәзыргылоз, еиҿыркаауаз рбганы ареволиуциа ҟаҵаны хазы ҿыц ак сыргылоит ҳәа смааӡеит. Сара исылшо ала, сыԥсҭазааратә ԥышәа заҵәык ауп исымоу, агьырахь аус еицаҳуп, иҳарласып, иҳарманшәалап. Гурам Инаԥшьба диит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан 1966 шықәсазы. Абжьаратә ҵараиурҭа ашьҭахь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афизика-математикатә факультет далгеит. Аамҭак азы Ҷлоутәи абжьаратә школ аҿы изанааҭ ала рҵаҩыс аус иуан. Иара убас еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Аҟәатәи аҭаҭынтә фабрикаҿы анапхгаратә ҭыԥқәа ааникылон. 2013 шықәса инаркны амобилтә еимадара Аҟәафон аспециалист хадас дыҟан. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп, дҭаацәароуп, хҩык ахшара драбуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаажәларратә палата аԥшьбатәи ааԥхьара аҿҳәара мышқәак рыла инҵәоит. Убри инамаданы имҩаԥысит апалата алахәылацәа аҵыхәтәантәи реизара. Уаҟа ирылацәажәеит хышықәса рыҩныҵҟа дара имҩаԥыргаз аусура иаанарԥшыз алҵшәа бзиақәеи иара убас ирзынамыгӡаз ахырхарҭақәеи ртәы. Ауаажәларратә палата ауааԥсыра зыргәамҵуа, еиуеиԥшым азҵаарақәа ахьцәырырго ҭыԥны иҟоуп. Иара имҩаԥнаго аусура хықәкы хадас иамоуп ауаажәларра ринтересқәа рыхьчареи урҭ изыхәҭоу аусбарҭақәа рҟынӡа рнагареи. Иҟоуп апалата алахәылацәа хышықәса ирылагӡаны қәҿиарала зыӡбара рылшаз азҵаарақәа, иҟоуп ирзынамыгӡазгьы. Я считаю, что Общественная палата работала, но всегда есть резервы, которые мы не использовали. Видимо, кто-то останется в следующем составе, эти резервы использует, следующий состав лучше будет работать. потому что не до конца кое-какие вопросы мы не доработали, мы это должны признать. Вместе с тем Общественная палата работала, выполняла комиссии, которые были по безопасности, по здравоохранению и так далее. Они работали, и их результаты работы тоже видны. Анхарҭа ҭыԥқәа, атуризм, акриминогентә ҭагылазаашьа, азин еиҿкаара уҳәа ирацәоуп апалата алахәылацәа ишьҭырхуа азҵаарақәа. Урҭ рыӡбараҿы дара ауаажәларреи атәыла амчрақәеи цҳаны ирыбжьоуп. Я не в этот, а вот в прошлый созыв возглавляла комитет по развитию абхазского языка и, да, и нашего духовного наследия. Я помню, как мы приглашали сюда, и вообще всегда мы приглашаем сюда людей, от которых это зависит. Тогда возглавляла фонд абхазского языка Тали Джопуа, были представители Абхазского государственного университета, простые учителя, которые требовали другой методики. Кстати, по нашей рекомендации все вот эти замечания были учтены. Я не могу сказать, что по курортному вопросу тоже совершенно не было реакции. Ну, я слышала, во всяком случае, от самого министра, что большое спасибо, что вы нас пригласили, потому что какие-то замечания я для себя это учёл и в этом направлении работаю. Надо иметь большое терпение и работать настойчиво, постепенно, применяя те инструменты, которые нам даны в руки. Это, значит, убеждение, это разъяснение, это ставить вопросы перед соответствующими органами, которые мы часто делали. А эти органы в соответствии с тем законом, на основании которого мы работаем, они должны рассматривать и принимать по ним меры. Президент обещал поддержать, и в силу своих возможностей он это делал, но не всё, конечно, удалось. Аизара иалахәыз иазгәарҭеит ишыҟалало дара ражәалагалақәа ишахәҭоу еиԥш ахаҵгылара анрырымҭогьы. Мы на самом деле работали. Единственное, наверное, наша вот недостаточная работа, наши рекомендации не всегда доходили до некоторых товарищей. Мы их слушали, они отвечали, мы писали очень умные, мудрые рекомендации, но непоследовательно мы не добивались, чтобы эти рекомендации исполнялись. Аԥсны ауаажәларратә палата аԥҵан 2007 шықәса рзы. Уи аҿы илагала рацәан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Уажә зыҿҳәара нҵәо аԥшьбатәи ааԥхьароуп. Апалата шьақәгылоуп 35-ҩык алахәылацәа рыла, урҭ рахьтә 13-ҩык Аԥсны Ахада иоуп ишьақәзырӷәӷәо, 11-ҩык аҭыԥантәи ахадара ахаҭарнакцәа роуп, даҽа 11-ҩык еиуеиԥшым аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа роуп. Собраны в Общественной палате были люди очень уважаемые, очень опытные, каждый, как говорится, по своей специальности, и то, чем они занимались всю свою жизнь. И по такому принципу, в принципе, квотируются от президента люди, от главы администрации, потом сами избранные, назначенные избирают всех остальных. Не все общественные организации представлены здесь в качестве членов, но они делают, наши неправительственные, общественные, гражданские организации, делают очень много полезного, что было бы интересно обсуждать здесь, знать и использовать их ресурс. Следующий момент. Мне кажется, может быть, новому составу имеет смысл иметь чуть меньше комитетов, но работать, что называется, рыть глубже. Ауаажәларратә палата анапхгара азиуеит амаӡаныҟәгаҩ. Ааԥхьарақәа рыԥшьбагьы раан уи аҭыԥ аанылкылон Наҭел Акаба. Совет палаты собирался здесь недавно и разговаривал с секретарем Общественной палаты, который с нами проработала, Нателла Нуриевна Акаба. Она, значит, мы ей сказали, чтобы не торопилась с уходом, так как, значит, осталось всего месяц где-то работать. Но она нас убедила, что никаких спонтанных решений она не принимала, это решение было давно принято. Апалата алахәылацәа агәыӷра аадырԥшит ахәбатәи ааԥхьара ахаҭарнакцәа дара ирзынамыгӡаз русқәа ирыцырҵап ҳәа. Теперь я хотел бы пожелать будущему составу Общественной палаты. Есть вопросы, которые сегодня в обществе они назрели. Это вопросы здравоохранения, вопросы образования, потому что очень много вопросов. И третий вопрос — это вопросы социальной политики. Иара убас иазгәаҭан ауаажәларратә палата имҩаԥнаго аусуразы аинформациа ахьҭаргало ахатә саит аԥҵатәуп ҳәа шырыԥхьаӡо. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иорданиатәи аԥсуа-адыга диаспора еиԥдырҟьеит жьҭаарамза 28 рзы Иорданиа имҩаԥысран иҟаз ақырҭуа автор ишәҟәы аӡыргара. Уи азԥхьагәаҭан ақырҭуа ачерқьесқәа гәыҳалалратә еиҿкаарақәа имҩаԥыргоз асимпозиум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абри атәы аҳәоит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәреи адемографиеи рзы аминистрра Facebook аофициалтә даҟьаҿы. Иӡыргараны иҟан аԥсуа, ачерқьеси ауаԥси бызшәақәа рахь еиҭагаз Давид Маграӡе ипоема. Адырраҟны ишазгәаҭоу ала, аԥсуа-адыга диаспора активистцәа еиԥдырҟьеит Амман мраҭашәаратәи ахәҭаҿы иҟоу Адыга Хасеи ахыбраҿы имҩаԥысран иҟаз аус нагӡатә. Дара иалдмыршеит Иорданиа иҟоу Қырҭтәыла ацҳаражәҳәаҩ иқәгылара. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Қьецба напхгара ззиуа аделегациа алахәуп Донецктәи Жәлар Республикаҿы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аинвестициатә форум. Аус нагӡатә иалахәуп 17 тәыла рхаҭарнакцәа, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы Урыстәыла, Лугансктәи Жәлартә Республика, Аахыҵ Уаԥстәыла рофициалтә делегациақәа, иара убас Франциа, Финлиандиа, Великобританиа, Ирландиа, Швеицариа, Болгариа, Америка, Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иемен, Таџьықьсҭан, Иран, Египет рҟынтәи аусҭгылаҩцәеи абизнес еилазаара ахаҭарнакцәеи. Жәларбжьаратәи аинвестициатә форум аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаауп ацәыргақәҵа. Уаҟа Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата иӡырнагоит Аԥснытәи аусҭгылаҩцәа, апалата алахәылацәа раалыҵқәа. Ацәыргақәҵатә експозициахь инагоуп арыжәтә џьбара аалыҵқәа, аӡы хаақәа, аӡыржәтә аџьемқәа, ацха, аџьыка, асыӡбал, ачаи, иара убас ҳреспублика иазку аинформациатә материал. Аԥснытәи аделегациа афорум ралахәхара хықәкыс иамоуп Донецктәи Жәлар Республика аҟынтәи рколлегацәеи дареи рыбжьара акыр шықәсатәи аусеицура ашьақәыргылара. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟны имҩаԥысит афизика-математикатә ҟәша аҵарауаа қәыԥшцәа рконференциа. Уи иазкуп Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа амшыжьҭаара 30. Академиа аԥҵара иабзоуроуп актәи анапхгаҩысгьы дыҟан Владислав Арӡынба. Аконференциаҿы афизикеи аматематикеи ирызкны ажәахәқәа ҟарҵеит аҵарауаа қәыԥшцәа. Ас еиԥш аконференциақәа рымҩаԥгара дара рдыррақәа реизырҳара акыр иацхраауеит. Ҳҵарауаа аҿарацәа рҽагәылархалоит анаука адунеи, раԥхьаӡа акәны зажәахәқәа рыла иқәгылоу ыҟоуп. Ари ԥышәоуп, ари аҭҵаарадырра адунеи ахь аартрақәа иршьаноуп, ирдыргоуп. Сара ирзеиӷьасшьоит ҳҵарауаа аҿарацәа ақәҿиарақәа, аԥыхьашәа бзиа роуаат, изҿу аҭҵаарадырра адунеи аҿы, изҿу аусқәа зегьы-зегьы аԥсуа ҳәынҭқарра азыҳәаны иҵыргәа дууп, ицхыраагӡа дууп, уи ада аизҳазыӷьара зыҟалаӡом аҳәынҭқарра азыҳәаны. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа адыгаа рмузыкатә фольклор еидызкылаз ашәҟәы ҭыҵит арҭ амшқәа рзы. Иван Папаскьыр ихьыӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит ашәҟәы ҿыц аӡыргара. Аҭыжьымҭа авторс дамоуп афилологиа ҭҵаарадыррақәа ркандидат, афольклорҭҵааҩ Ҭаџьын Али Чуреи. Аӡыргара иалахәын ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа, аинтеллигенциа, ауаажәлар, иара убас амузыкатә фольклор иазҿлымҳау. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҭырқәтәылатәи аԥсуа-адыга диаспора рныҳәаратә ашәа Рамадани, убасгьы жәлар рашәа Аурашьеи ашәҟәы иагәылалаз акомпозициақәа рхыԥхьаӡалоуп. Ашәҟәы иаҵаҵәаху амаӡақәа аартхеит арҭ ашәақәа рынагӡарала. Амузыкатә хәыҷы аахыс иадҳәалоу афольклорҭҵааҩ Ҭаџьын Али Чуреи уажәы уи ахырхарҭала адиссертациатә усумҭа аҩра даҿуп. Уи ахылҿиааз ааигәа зҭыжьра алыршахаз ашәҟәы актәи ахәҭа аӡыргара Аԥсны имҩаԥысит. Было, конечно, нелегко, потому что, понимаете, два народа, абхазы, адыги, самые близкие по этнически, по исторически, по генетически, мы самые близкие народы. Поэтому я как адыг вынужден была вот исследовать и моего братского народа абхазов и адыгов. И трудно было в том плане ещё, это ещё диаспора. То есть ездить надо было. И практически эту работу я ещё не закончила, естественно, ещё продолжение будет, но это первый шаг к музыкальной фольклористике. Ашәҟәы ҭыҵхьан сынтәатәи аԥхынра Ҭырқәтәыла. Аԥхьаҟа иазгәаҭаны иҟоуп аҩбатәи ахәҭагьы аиқәыршәара. Ашәҟәы иднакылеит ахқәа хԥа: Ҭырқәтәылатәи аԥсуа-адыга диаспора, амузыкатә фольклор аҿы иарбан ҭыԥу иааннаркыло арҳәагатә инструментқәа, убасгьы аԥсуааи адыгааи раамҭа иақәшәо ачаратә қьабзқәа. Аусумҭаҿы лхы иалырхәаз алитература 300 хьӡы рҟынӡа иҟоуп. То есть первоисточник иахьылыԥшааз аҟынтәи около 300 авторов. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥхьаҩ интерес ду зҵоу хыҵхырҭақәа. Урҭ ирыбзоураны лыҭҵааратә усумҭаҿы иалалгеит хәы змаӡам аинформациа. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуааи адыгааи рмузыкатә фольклор еидызкылаз ашәҟәы атираж 100 инареиҳауп. Ҭеџьын Али Чуреи ашәҟәқәа жәба рҟынӡа лнапы иҵыҵхьеит. Аҵыхәтәантәиқәа зегьы афольклорҭҵаара иадылҳәалеит. Ҭаџьын Чуреи илылыршаз даараӡа имаҷым ҳәа абас сгәы иаанагоит. Ари, ҳәарада, иглобалтәу азҵаарақәа ируакуп. Егьиашаны дахаҵгылеит лара. Аԥсуаа ҳҭаца, абарда ҭыԥҳа, атрадициатә қьабзқәа ирыҵаркуа афольклор, жәлар рҿырҳәалатә поезиа аҵакуа, цыра-цырала дыззааҭгылаз зегьы рыҭҵаараҿы абриаҟара аџьабаа ахьылбаз азыҳәан лаԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиақәа. Ҭаџьын, иҭабуп, зқьышықәсақәа иргәылсны иахьанӡагь иааз аԥсуа-адыга реиашьаратә культура иадыббалаз аџьабаа азы. Иахьанахысгьы бымҩа лашахааит. Иахьатәи аамҭазы Ҭаџьын Али Чуреи аус луеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Адыгааи аԥсуааи ирыдҳәалоу аусумҭақәа астудентцәа дрызаԥхьалоит. Убасгьы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы афольклор аҟәша дахаҭарнакуп. Акьыԥхь рбахьеит адыга, аҭырқә, англыз бызшәақәа рыла лыҭҵаарадырратә усумҭақәа 70. Автор гәаларшәагак аҳасабала, Аԥснытәи амилаҭтә библиотека ҳамҭас иалҭеит Ҭырқәтәыла инхо Кавказтәи адиаспора ахаҭарнакцәа ирызку еиуеиԥшым авторцәа рышәҟәқәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. 53 шықәса дшырҭагылаз машәырла дҭахеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд ахантәаҩы, Леон иорден занашьоу Бадри Агрба. Уи иҭахара гәалсра дула ирыдыркылеит дыздыруаз зегьы, еиҳаракгьы аус ицызуаз иколлектив. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. 5 шықәса инарзынаԥшуа Аԥсны Жәлар реибашьра аинвалидцәа рфонд хантәаҩыс аус зухьаз Бадри Фан-иԥа Агрба иуада аҿаԥхьа арҭ амшқәа рзы иҭынчроуп. Истол аҿы иқәгылоуп ашәҭшьыҵәрақәеи ифотосахьеи. Уажәы-уажәы арахь иҩналоит аус ицызуаз, аусура ҳгәы ҳзақәкуам. Ицәыӡ дууп ҳара ҳзы иахьа иара иҟамзаара ҳәа азгәарҭоит иҩызцәа. Аусура аганахьала иуҳәозар, аҷкәынцәа дҩеидыршьҭалар, абри иус ҟаҵатәуп, абри ӡбатәуп, абри динвалидуп, абри абнахь даҳхьаҳагӡароуп ҳәа даналагалак, уи иҵыхәа узкӡомызт, дызлагазгьы ҟаиҵон. Аинвалидцәа иахьа абра 3000 рҟынӡа Аԥсны иҳамоу, зегьы-зегьы ааха рымоуп иахьа, макьана иааҳҵогьы, иахьа иара дҳагхеит ҳәагьы иҳаздырӡом макьана. Бадри Иван-иԥа иҩызцәа иӡбахә зларҳәо ала, дызлагаз аус аҵыхәтәанынӡа инаигӡаанӡа даԥырҵуамызт. Акы зҭахны идҵаалоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иахьынӡаилшоз дрыцхраауан. Афонд адкылара иамшымзаргьы, даҽазны уааи ҳәа аӡәгьы аҩныҟа дырхынҳәны дишьҭуамызт. Зегьы дырхьӡарц даҿын, зегьы дрыцхраарц даҿын, иара иус адагьы иҵегьы изакәызаалак иҭахуп ҳәа иҟаҵатәуп иҳәан, уаҩы иеиԥшроу зегьы дыҩны дышьҭаланы, илшо ала афонд аԥҵара, ашьапы ақәыргылара аџьабаа рацәаны иадибалеит. Ауаҩы изыӡырҩра илшон, ауаҩы дизыӡырҩуан. Ауаҩы ииҳәозгьы иаҳауан, ирҳауан. Аӡәы сабеицхраара исылшарызеишь, абри дрыцҳауп, дызусзаалак, закә усзаалак. Иахьа, аиаша азыҳәан, Бадра ицәыӡра ҳзыҳәаны даара иаахаӷәӷәоуп. Иаахаӷәӷәоуп иареи ахамыхәацәа, аинвалидцәа иахьа абольницақәа ирҭоуп, ахәшә рҭахуп есымша, уи аусура адҳәалагалахьеит. Иҭаацәа шырцәыӡыз уи зынӡа сзалацәажәаӡом, ихәыҷқәа, иҩнаҭа, иуаажәлар зегьы ицәыӡыз ааха ӷәӷәа ҳаиҭеит. Бадра Агрба диит 1966 шықәсазы Очамчыра араион Араду ақыҭан. Баҭымтәи ахәаахәҭратә техникум даналга ашьҭахь, Очамчыратәи ачаифабрикаҿы економистс аус иухьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан агәыԥшьара аҭын далахәны деибашьуан, иухьан ахәра. Иара аус иухьан Аҟәатәи аибашьцәа рассоциациаҿы. 2011 шықәсазы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рҳәынҭқарратә ибиуџьеттәым афонд аҿы агәаҭаратә ревизиатә ҟәшаҿы. 2015 шықәса инаркны аҵыхәтәантәи аамҭазынӡа афонд хантәаҩыс дыҟан. Бадра Агрба дҭаацәаран, ирызҳауеит ҩыџьа ахшара. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаҭаан иҟоуп Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә аҟазара аинститут арҵаҩцәеи астудентцәеи гәыԥҩык. Урҭ Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭа аҵаҩцәа рзы аҭоурых бзазаратә, аклассикатә, амилаҭтә, ҳаамҭазтәи абалеттә кәашара уҳәа ирызку амастер-классқәа рзымҩаԥыргоит. Аԥсны акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳаи Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарра аҟазара аинститут ахаҭарнак Асиаҭ Марзоевеи иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа шыцхыраагӡа ду аԥышәеимдара аганахьала, уи адагьы ари ишалнаршо аҵараиурҭақәа аимадара рыбжьаҵара, аиашьаратә жәларқәа ркультура аларҵәаразы. Иара Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә институт, аҟазара институт, акультура аминистр аиқәшаҳаҭра рыбжьоижьҭеигьы акыр ҵуеит. Ҳастудентцәагьы уа аҵара зҵо ыҟоуп, иалагахьоу ыҟоуп. Убри аҟнытә аимадара ҳабжьан, аха абас еиԥш абра иааны Аԥсны амастер-классқәа, аиԥыларақәа, аицәажәарақәа, нас абри аформат аганахьала иҳамамызт аимадара. Абри ашықәс дара раԥшьгарала ирҭаххеит аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы рҽеидкыланы агәыԥ Аԥсныҟа иааит. Ҳара ҳкультура аҵараиурҭа ирыдыркылеит. Ҳара Нхыҵ Кавкази ҳареи ҳаимадара адагьы, иара аҟазара, ахореографиа иахьа ижәбоит, дара аҿар реимадара, нас абарҭ аҿыц аԥшьгарақәа иҟоу адырбара, убри даара лыҵшәа бзиа иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Целью нашей поездки было изначально это мастер-классы, профориентационное мероприятие высшего звена среднему звену, дабы оказать какую-то методическую помощь, да, в проведении классического танца, народно-сценического, по профилю хореографическое искусство. Профориентационная работа, наша профориентационная направленность этого мероприятия на то, чтобы ваши дети, дети Абхазии, которые обучаются в стенах этого училища, приезжали в наш институт. Мы их ждём, у нас учатся ваши студенты, ваши выпускники учатся сегодня в наших стенах, и мы хотим, чтобы наши дети подружились. Жьҭаара 30, 31 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр иқәнаргылоит Евгени Шварц ипиеса «Аҳәынҭқар ҟьантазала» аспектакль. Апремиера мҩаԥысуеит Аԥсуа драматә театр асценаҿы. Аспектакль алагоит асааҭ 19 рзы. Аԥахьа жәытәан иқәнаргылахьан ари, «Аҳәынҭқар ҟьантаз», уажәы ишықәҳаргылоз зынӡаск еиԥшымзаара рацәоуп. Усҟантәи аамҭа ишақәшәоз ала иҟарҵеит, ҳара иахьатәи аамҭа ишақәшәоз ала, усҟан епоха изҵазкуазгьы ҳара иахьатәи аамҭа хәыҷык еилаӡҩан, абас еиԥш, иара амузыкоума, амаҭәоума, абарҭқәа зегьы еилаҵаны иҟаҳҵеит. Нас, хымԥада, ари актиор изыҳәан даараӡа аҿиарҭақәа рацәаӡаны иамоуп, ихы бзианы иааирԥшырц азыҳәан ара алакәқәа реиԥш иҟоуп, аха иахьатәи аамҭа ауаҩы ииҭаху иҳәарц иала абри алакә ала иаарԥшуп. Уаҵәы асааҭ 7 рзыҳәан атеатр абзиабаҩцәа рызегьы шәаҳԥхьоит ҳспектакль «Аҳәынҭқар ҟьантаз» ашҟа. Бзиала шәаабеит шәызегьы. Жьҭаарамза 30 рзы Аиааира мҩаду аҿы аӡымҩангагақәа реиҿгарҭаҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгахо инамаданы аӡыржәтәы аанкылахоит уаха асааҭ 12 инаркны уаҵәы асааҭ 20-нӡа ақалақь абарҭ араионқәа рҿы: Ажәытә ҳабла, ақалақь агәаны, Аҳаракырахь, Аџьармыкьа хада, ВИЕМ. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 7-12, ҽынла 15-20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.